الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Halaman 10. وإرادتك الأسباب مع إقامة الله إياك في التجريد انحطاط عن الهمة العلية. Dan berkehendaknya engkau akan asbab serta ditempatkan Allah akan dirimu di makam tajrid, itu adalah menurun di tajrid dari tujuan yang tinggi. Orang yang ditempatkan Allah Ta'ala di makam tajrid, jika ia menghendaki ke makam asbab, adalah ia menurunkan ke tempat yang rendah, menurun ke tempat terendah. Karena tajrid itu ialah makam yang tertinggi dan lebih jahat ia daripada orang yang pertama tadi, yaitu orang yang di makam asbab handak naik ke makam tajrid, jadi lebih rendah kedudukannya. Karena dia ditempatkan di makam khawas dan ia ingin menurun ke makam awam. Jadi kita inilah kalau belajar ilmu hakikat ini kada mesti harus sampai wasil langsung tuh, kada bisa ya. Jadi orang itu kita beribadah ini semalam itu ada yang di makam asbab dan ada di makam tajrid namanya. Di makam asbab itu dia berusaha, tapi bisa sampai wasil kepada Allah Ta'ala. Dan usahanya itu diridai oleh Allah Ta'ala. Arti usaha yang diridai Allah Ta'ala itu ciri-cirinya satu, bahwasanya usahanya itu cukup untuk inya dan sekeluarganya cukup. Bahkan untuk berbagi dengan orang cukupnya. Artinya bersedekah kawa inya dengan usahanya tadi. Itu menandakan usahanya itu berarti diridai oleh Allah Ta'ala dan dia di makam asbab untuk mencapai wasil kepada Allah Ta'ala, makrifat kepada Allah Ta'ala. Yang kedua, orang di makam asbab itu bahwasanya usahanya tuh kada mengganggu akan ibadahnya. Artinya dia tetap berusaha aja dan ibadahnya tetap mengaji kawa, besedekah kawa, sembahyang kawa, kada mengganggu. Itu berarti usaha itu diridai oleh Allah Ta'ala. Dia tetap aja di makam itu, di makam asbab berusaha itu. Berusaha bisa, keluarga cukup. Dan yang ketiga, bahwasanya usahanya tuh kada membawa kepada nang haram. Artinya kadada nang membawa ke haram, semuanya halal. Usahanya tadi itu. Nah, itu berarti dia tetap di makam asbab aja. Yang keempat, dia bergaul dengan orang yang baik, yang baik-baik aja bergaulnya. Artinya hartanya ini kada membawa dengan sebab inya berusaha itu membawa kepada pergaulan yang kada bagus. Itu berarti halal usahanya tuh dan diridai oleh Allah Ta'ala dan tetap aja pian di makam asbab itu berusaha itu. Itu menunjukkan bahwasanya usaha pian itu berarti diridai oleh Allah Ta'ala dan pian di makam asbab tadi itu. Kada usah naik ke makam tajrid. Tetap aja pian di situ dengan harta kawa bersedekah, dengan harta kawa beribadah. Itu sudah di makam itu, berarti pian di makam asbab itu. Nanti pian akan capai jua wasil kepada Allah Ta'ala. Jangan handak misalnya ampih handak naik ke makam tajrid nang kada bausahaan lagi. Toko tinggalkan, kada bisa pian. Nah, naik ke makam tajrid ini ada dua macam. Ada yang memang diusahakan, artinya untuk naik ke makam tajrid, yaitu melalui guru kita. Guru kita yang menaikakan ke makam tajrid. Ini kita bicara masalah urang handak wasil kepada Allah Ta'ala lah. Bukan masalah baampih macam nda lah. Ini masalahnya, masalah orang ini untuk mencapai ma'rifat. Karena yang kita pakai kitab ini adalah kitab untuk wasil mengenal Allah Ta'ala dengan sebenar-benarnya. Mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui jalan tadi, di antaranya adalah asbab. Terkecuali asbab ini kada bisa lagi, dua yang bisa menjadikan kita itu kada bisa lagi bertahan di makam asbab ini. Yang pertama yaitu dinaikkan oleh guru kita seorang, guru kita sendiri yang menaikkannya. Ujar guru, ikam ampih bausaha. Ikam sekarang sudah cukup, ikam bawiritan aja. Nah, itu pian tinggalkan berarti itu. Ini purunnya pang guru menyuruh ulun ja. Maka usaha ulun ni rami-raminya guru aja. Pian menyuruh ulun handak ampih ja. Nah, ini beitirat sudah dengan gurunya. Beitirat dengan gurunya. Ini kada bisa wasil. Tapi guru ini pian perlu tahu lah. Guru ini kada sembarangan menaikakan. Misalnya Haji Suhardi, ampih dah bausaha ikam. Umpat aku aja ja. Umpat seminggu bangkrut, gurunya menangis jua bangkrut. Nah, ini gurunya guguruan ngarannya. Lain guru murabi mursyid yang sebenarnya. Guru murabi mursyid itu sudah melihat sidin, ikam ampih sidin. Tu sidin sudah tahu pian ni akan menjadi orang yang berhasil. Walaupun kada bausaha, pian cukup rezeki pian. Karena guru ini bisa menaikkan murid itu ke makam tajrid itu dengan isyarah daripada Allah Ta'ala, bukan nafsu. Bukan nafsu. Ini tetamu orang, eh, ikam sudah ampih berusaha, umpat aku aja ja. Gurunya gin banyak hutang lagi. Kada kawa. Itu kada bisa kaya itu. Guru ini sudah dapat isyarat lah, ingatakan. Murabi mursyid itu sudah mendapatkan isyarat dari Allah Ta'ala siapa yang akan ditariknya untuk mencapai wasil ilallah. Makanya kada sembarangan guru itu kalau menarik kita nih ke makam tajrid, ikam sudah kada usah mikirkan dunia jar sidin. Dunia itu urusan aku jar sidin. Berarti pian cukup tuh. Kehidupan pian itu cukup dengan apa jaminan murabi mursyid tadi. Ini nah menjamin dibilang uyuh banar bahasanya tuh. Makanya kita bermurabi mursyid itu dilihat dulu keadaannya. Lihat kita ini berdoa untuk mendapatkan murabi mursyid yang sebenarnya, yang bisa menjamin kita itu, menjaga kita urusan lahir dan urusan batin. Nah, murabi tadi bisa menaikkan kita ke makam tajrid daripada makam asbab. Jangan kita berkehendak. Imbah mengaji dua tiga kali mengaji ilmu tasawuf langsung handak ampih bausaha. Kada bisa. Kena ulun jelasakan pian, kayapa naiknya ke makam tajrid itu. Urang ni membicarakan masalah makam tajrid saja. Kada tahu kenapa harus bisa naik ke makam tajrid itu, ada asbabnya. Kada sembarangan. Salah satunya tadi adalah guru kita menaikkan kita ke makam tajrid tadi itu. Yang kedua, bahwasanya dari Allah Ta'ala yang menaikkan kita ke makam tajrid. Pian bausaha tuh dah, bausaha ini, bausaha ini, bausaha ini. Sabarataan kadada jalan, buntu sabarataan, bangkrut sabarataan. Kadada lagi jalan ini ke jalan ini. Nah, itu pian mengadukan mun pian beguru. Mengadukan pian dengan guru pian, "Guru, ulun bausaha kada kawa, guru ai. Sudah ulun usahakan bajual ini, bajual ini, bajual ini, kada bisa." Kenapa? Ujar sidin, "Ikam bawiritan aja." Itu berarti kehendak daripada Allah Ta'ala menaikkan kita ke makam tajrid. Makam tajrid artinya ikam jangan maurusi dunia lagi. Jar Allah Ta'ala, ikam kubangkrutakan, kuambil macam-macam dari ikam itu supaya ikam jangan lagi memikirakan yang lain. Ke sini ikam, jar Allah Ta'ala. Ikam baparak dengan aku. Bakabun sawit, sawitnya rusakkan seberataan. Bausaha ini, lumpuh seberataan. Nah, itu pian adukan dengan guru pian. Karena pian bila bamurabi itu pasti ditarik seperti itu. Dinaikkan ke makam tajrid oleh Allah Ta'ala. Itu kawan pian gin, nang asalnya kawan bisa sarik dengan pian. Menjadi fitnah dengan pian. Kawan yang parak itu bisa menjadi fitnah. Supaya pian jangan ada lagi masuk di hati pian itu kawan tadi itu. Itu menandakan pian menaik ke makam tajrid. Naik ke makam tajrid. Urang kadang-kadang benci dengan kita. Padahal kita kada berbuat apa-apa, benci urang. Dipitnah urang kita. Itu menandakan bahwasanya Allah Ta'ala menarik kita ke makam tajrid berarti. Jar Allah Ta'ala, "Ikam berdua dengan aku ja." Nah, Allah Ta'ala menarik kita ke makam tajrid, guru kita mentajridkan kita. Mentajridkan seperti apa? Sidin memberi amaliyah. Paham pian? Memberi amaliyah ini untuk tahan cobaan tadi. Kan Kan dicoba oleh Allah Ta'ala. Lalu guru kita memberikan wiritan. Dengan wiritan itulah kita beramaliyah tadi itu. Naik guru kita mendorong dari bawah dengan wiritan, Allah Ta'ala menarik. Jadi cepat kita tuh wasil kepada Allah Ta'ala. Dengan sebab apa? Dari guru murabbi mursyid kita ini menurung ke atas, Allah Ta'ala menarik ke atas untuk wasil. Mun pian kana musibah, pasti pian mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Iyalah, sumbahyang, bawiritan, "Ya Allah, ulun kadada lagi jalan." Nah, untuk berhadap dengan Allah Ta'ala tuh pian perlu wiritan. Siapa yang memberi wiritan itu? Guru kita. Mun pian bawiritan sembarangan, kada mau jua wasil. Harus dengan guru. Guru nah jar guru pian, amalkan ini maghrib, amalkan ini isya, amalkan ini tengah malam. Wah, kita tuh berarti kosong seberataan. Nah, berarti kita naik ke makam tajrid tuh. Guru kita memberi, Allah Ta'ala menarik. Seperti itu, naik kita ke makam tajrid. Ulun guru kada mengerti tajrid itu apa. Nah, ini yang ulun jelasakan pulang. Tabulang bulik. Ini tajrid itu apa? Tajrid itu artinya kita kosong, kada memikirkan yang lain selain berhadap kepada Allah Ta'ala. Paham pian dulu yang ini? Artinya kaya pian nih nah, mantajridkan diri namanya. Kada memikirkan dagangan antara maghrib dan isya, pian mantajridkan diri untuk menuntut ilmu, tuh tajrid namanya. Kita tuh sebenarnya setiap hari bisa bertajrid. Mentajridkan diri kita, mengosongkan diri kita, bertajrid. Cuma bukan khusus namanya. Kalau khusus tuh orang berkhaluat, tuh tajrid namanya. Tajrid bujur-bujur di kamar, bakhaluat. Hati batawajuh kepada Allah Ta'ala, diri baamaliyah kepada Allah Ta'ala. Itu bukti pian di makam tajrid itu. Tadi kan di makam asbab lah ulun padahkan. Ini kalau di makam tajrid itu pertama bila mengetahui pian itu di makam tajrid. Di makam tajrid. Pian dengan badiam aja cukup rezeki pian. Dicukupkan oleh Allah Ta'ala. Itu pian berarti di makam tajrid tuh. Nyata ai guru jar ulun toko lima, jadi ulun santai aja lagi jar. Tajrid jua namanya gitu. Nah, tajrid jua toko lima, iyalah, sarang walit lima. Santai aja urang, tajrid jua. Tajrid jua. Tapi amun kalayar kaluyur, kalayar kaluyur, ka hulu ka hilir, dengan sebab nang sarang walit lima tadi itu kada tajrid namanya pian. Rezeki pian tajrid, tapi diri pian kada tajrid namanya di makam ini, di makam orang ahli sufi ini kada tajrid. Orang tajrid itu satu, badiam tapi rezekinya cukup. Yang kedua, badiamnya itu untuk beribadah. Beribadah. Ini jar ulun tadi, kada masuk ke makam tajrid amun rezekinya cukup tapi orang kada beribadah. Ka hulu ka hilir itu lain makam tajrid. Oh, guru ulun sudah makam tajrid. Kenapa jar kawan? Bukan maurusi lagi dunia ni guru jar. Tapi bila isuk ini ka Bali ulun jar. Bah, itu kada tajrid namanya. Kada tajrid namanya. Tajrid itu rezekinya cukup walaupun nya kada begawi. Tuh orang tuh di makam tajrid. Dan inya tuh menggunakan waktunya untuk ibadah. Itu namanya tajrid. Sama tadi, orang di makam asbab, rezekinya cukup dengan begawi, tapi sempatnya menggunakan waktunya untuk beribadah, kada lalai. Itu berarti dia di makam asbab. Ada ini dia di makam tajrid, badiam, cukup rezekinya. Tapi badiamnya untuk beribadah, nang kedua. Yang ketiga, orang mengetahui pian itu di makam tajrid, kada bisa iri dengan orang. Orang menukar mobil santai aja. Orang bekisah mobil santai aja nya. Itu menandakan pian sudah di makam tajrid, memang memandang kebesaran Allah Ta'ala aja hati pian. Betakluk. Bila orang bekisah sugih, nah Allah Ta'ala di hatinya yang sugih. Kadada hatinya iri. Amun pian masih ada iri dengan orang, berarti pian kada di makam tajrid. Gelisah pian. Orang nukar mobil, aku menukar mobil jua jar. Seorang kadada gawian, lalu timbul hasad, kada tajrid pian. Kada di makam tajrid. Tajrid itu benar-benar memandang kebesaran Allah Ta'ala. Dan pian kadada istilahnya tuh iri dengan orang, ndak. Kalau pang sirik melihat orang berbaju hanyar, kada jua. Nah, nang keempat, bukti pian di makam tajrid itu pian hati pian tenang aja. Handak mendapat bala kah? Handak mendapat nikmat kah? Diberi orang duit semiliar sama aja diberi orang duit 1.000. Kadada pian memandang. Amun semiliar, oh, gacang beribadah, tambah lagi wiritanku nih ya. Kada, biasa aja. Beri orang duit, ya. Ini kadada berduit, iya jua. Santai aja. Itu namanya pian sudah di makam tajrid. Tajrid itulah jar ulun tadi kosong, yang dipandang cuma kebesaran Allah Ta'ala saja. Itulah orang itu di makam tajrid namanya. Bah, bisa luput guru ai ulun ni jar. Lawas pang ulun dah betajrid-tajrid ni jar di subarang situ jar. Cuma gawian kada beibadah pang, menyawit ja jar. Nah, itu kada tajrid namanya. Nah, itu beribadah namanya kalau di makam tajrid itu. Terus penting lah. Lalu bagaimana orang itu masuk ke makam tajrid? Nah, ini makam orang masuk ke makam tajrid ini ada dua. Ada namanya tajrid batin, ada namanya tajrid zahir namanya. Bila tajrid zahir berarti batal tajrid batin. Tajrid zahir itu besunyi tadi. Diam, bakhaluat, bagawian kada, apa kada, bawiritan kada. Itu batal hukumnya tajridnya. Mengosongkan diri daripada makhluk, besunyi daripada makhluk ke atas gunung. Beteleponan dari atas gunung situ jua. Kadada apa-apa digawi, bawiritan kada, itu batal hukumnya tajridnya. Ada urang ini di makam asbab tadi. Nah, itu kan di makam asbab bagawi, kawa menuntut ilmu. Nah, itu di bawah bimbingan guru, itu berarti dirinya harus musyahadah tarus batinnya. Ingat tarus dengan kebesaran Allah Ta'ala. Banyak diberikan Allah Ta'ala nikmat, usahanya makin maju. Urang yang di makam asbab zahirnya, tapi batinnya dengan Allah Ta'ala, itu pian membuktikan pian itu diridai Allah Ta'ala. Usaha pian tadi itu di makam tajrid batin namanya. Asbab bagawi pian. Tapi batin pian selalu ingat dengan Allah Ta'ala. Itu usaha pian ditambahkan oleh Allah Ta'ala maju. Itu sebenarnya ditambahkan maju itu adalah ujian bagi Allah Ta'ala. Ujian bagi kita. Kena ini bagus, usaha lancar. Di hati pian tuh pasti ada timbul, handak ku tambahi saku ja. Nah, itu pian harus memikirakan. Memikirakan, bujur kada ditambahi ini mengganggu aku beribadah kada. Apabila dia mengganggu, berarti itu ujian. Kada usah pian lakuakan. Masayang guru ini peluang besar. Tapi kita kada bisa kalau pian handak wasil kepada Allah Ta'ala. Begitu juga orang yang di makam tajrid zahir dan batin. Nyatakanlah, bila tajrid zahir dan batin itu dia kada bausaha, tapi dia bawiritan, bawiritan. Rasa nyaman bawiritan. Nyaman. Hari ini bawiritan 2000. Ku tambahi ja dah supaya nyaman banar dah bawiritan ni, 5000 aku pulang. Nah, itu kada boleh pian manambahi. Kenapa? 5000 yang 2000 tadi ikhlas pian. 2000 tambah 5000. 5000, 5000, 5000, 5000 misalnya tambah, lain wiritannya 5000 lain lah. 5000, 5000 misalnya tambahi salawatnya 5000. Hari ini nyaman, besok belum tentu diberikan nur oleh Allah Ta'ala nyaman bawiritan itu. Jadi memaksakan diri 5000. Ah, uyuhnya aja 5000 nih ya. Enggak. Nah, itu berarti nafsu pian beribadah tadi itu. Han, harta ditambah, lihati dulu. Usaha bagus ditimba, dilihati dulu. Nah, itu kada usah pian tambah kalau mengganggu. Begitu juga orang yang sudah di makam tajrid merasa nyaman bawiritan, jangan menambahi dulu, istiqamahkan yang ada dulu. Nyaman dan menuntut ilmu. Oh, tambah lagi aku sana belajar, aku menuntut ilmu lagi di situ. Pas kauyuhan, kada ikhlas akhirnya. Kada ikhlas akhirnya. Itu kada usah masalah itulah, bawiritan aja. Pian kena bila bawiritan nih, bila sudah bawiritan tuh lah, pian mau asik bawiritan kada bausaha misalnya, tambahi tarus, kada sesuai dengan perintah guru. Nah, itu pian nafsu namanya beribadah. Bisa menjadikan pian gugur ke makam orang awam. Artinya nafsu sudah beribadahnya tadi, walaupun bagus yang dibacanya, wiritannya tadi itu. Nah, itu perbedaannya, sama-sama ujiannya. Nah, itu orang yang naik ke makam tajrid tadi, pian kalau bekisah makam tajrid ini panjang, supaya orang tahu. Yang pertama, kita itu tentu dengan beribadah bisa naik ke makam tajrid itu. Dan ibadah itu di bawah bimbingan guru. Guru yang memberikan wiritan. Nah, bukti kita naik ke makam tajrid itu, kita sudah mulai asing dengan orang. Kada tapi handak bakawan kita. Tu mulai Allah Ta'ala menarik kita tu ke makam tajrid. Bila bakawan rasa kada nyaman. Rasa nyamannya tu bawiritan ja. Rasa nyamannya tu suranganan aja. Nah, itu mulai pian berarti ditarik oleh Allah Ta'ala ke makam tajrid namanya. Ke makam tajrid. Tapi kalau pian di makam asbab tadi nyaman pian dengan usaha pian tadi itu, beribadah nyaman, bersedekah nyaman, usahanya makin maju, kada mengganggu ibadah, itu berarti pian tetap ja di situ, kada usah naik-naik lagi beamaliah. Jangan, kada usah, tetap di situ. Terkecuali tadi guru ikam tetap ja bausaha jar sidin, tapi tambahi wiritan ikam. Nah, itu berarti kita itu dinaikkan sidin lagi ke makam tajrid untuk wasil. Nah, seperti itulah. Nah, itu makam-makamnya tuh. Jadi urang yang handak naik ke makam tajrid itu asbabnya adalah yang pertama tentu dengan berwiridan. Wiridannya di bawah bimbingan guru, yaitu dengan cara musyahadah, dengan cara jikir dan macam-macam. Nanti mengetahuinya itu adalah pertama tadi kita merasa tidak, kada nyaman bagaul dulu. Nyamannya tuh kita bewiridan ja nyaman. Nyaman di rumah, nyaman suranganan. Nah, itu sudah mulai berarti kita itu dinaikkan oleh Allah Ta'ala makam tajrid. Kenapa? Karena setiap kita bewiridan itu diberikan Allah Ta'ala tadi nur namanya di hati kita. Rasa dekat dengan Allah Ta'ala. Rasa dekat itulah yang menjadikan kita nyaman bewiridan. Nyaman bewiridan. Inya mun kada merasa dekat ngalih bewiridan. Urang bewiridan ja kita bukah, apalagi kita nang bewiridan. Lawasnya imam nih bewiridan. Oh, padahal imamnya membaca ayat kursi aja. Lawan Amanar Rasul kita kada sanggup. Panas kita, berdiri dah kita. Nah, itu kita jangankan ke makam tajrid, di makam awam masih kita. Di makam awam masih. Nah, itu mengetahui kita itulah. Jadi wasil kepada Allah Ta'ala itu seperti itu. Nah, di makam tajrid ini bila sudah pian bawiritan, pasti diberikan namanya nur syahadah, rasa menyaksikan Allah Subhanahu wa Ta'ala, rasa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga yang lain tadi itu pian kada nyaman lagi. Bila kada bawiritan kada nyaman, bila kada manuntut ilmu kada nyaman, bila pian kada sumbahyang berjamaah kada nyaman. Itu menandakan pian sudah hampir mencapai makrifat kepada Allah Ta'ala di makam itu. Tapi lawasi. Wah, itu terus kontinu istiqamah seperti itu. Lalu guru, ulun ni handak mengetahui ulun ni di makam tajrid itu kan seperti itu. Ujar pian orang yang makam tajrid ni bisa wasil kepada Allah Ta'ala. Kayapa mengetahuinya ulun ni wasil kepada Allah Ta'ala? Ulun ni wasil kepada Allah Ta'ala. Artinya mencapai ma'rifat kepada Allah Ta'ala. Ulun ni puluhan tahun dah guru kaya ini. Artinya kada bisa mengganggu urang, kada bisa. Rezeki ulun alhamdulillah cukup aja. Cukup aja. Mengetahui pian wasil itu apa? Apabila hati pian tu lapang. Lapang, melihat apa aja pian lapang. Kadada iri dengan orang, kadada dengki dengan orang, kadada tamak dengan dunia, kadada keinginan hati pian itu kepada dunia. Senang aja melihat nih sesuatu ini, ridha bahasa kita itu. Ridha dengan apa yang diberikan Allah Ta'ala. Nah, bila dapat musibah pian badiam, bila ada pian bersyukur, badiam jua. Sabarataan itu pian pandang tadi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dibari duit urang 1.000, ya badiam, samiliar, badiam jua. Mun samiliar guru betambah badiam ulun ja. Amun 1.000 ulun bisa gerunum-gerunum. Nah, itu berarti belum lagi. Belum pian. Bila kadada pian badiam jua. Bila kadada tuh, kadada pian, hati pian itu misalnya mun kadada tuh gelisah, kadada, itu menunjukkan pian wasil tuh. Mengetahuinya. Karena pian apa? Bukan melihat pemberiannya, bukan melihat yang diberi, tetapi sudah melihat yang memberi sudah. Artinya pian itu sudah masuk kepada ainul yakin namanya. Benar-benar yakin dengan Allah Ta'ala. Jurang kayapa isuk? Ujar pian terserah Allah Ta'ala aja. Kita ni kan kada tahu besok. Pian tuh kada memikirakan yang isuk. Kada pian memikirakan, terserah Allah Ta'ala aja besok. Inilah ulun berbicara di makam urang tajrid. Jangan biasanya isuk kayapa kita ke Pangkalan Bun ja. Ya terserah Allah Ta'ala aja ja. Duitnya jurang kadada ja bini, bini lain masalahnya dengan kita. Nah, itu pian harus tahu jua di mana nih. Jangan pian, nah, badiam itu pian memohon kepada Allah Ta'ala. Urang yang di makam tajrid ini urang yang dekat dengan Allah Ta'ala. Ulun beritahu dengan pian. Kalau inya begeritik di hatinya, tasambat itu kabul. Karena inya cuma berdua aja dengan Allah Ta'ala. Dia selalu memasrahkan dirinya kepada Allah Ta'ala dan dia mengetahui keadaan Allah Ta'ala itu meliputi akan dia. Mengetahui. Sebelum kita mengatakan, Allah Ta'ala itu sudah tahu dengan kita. Di situlah makam orang tajrid ini benar-benar bermasuk nah dengan Allah Ta'ala nah. Dia tenggelam di dalam, nah, hadrahnya Allah Ta'ala. Jadi ibaratnya tuh sesuatu yang ada pada dirinya ini kosong sama sekali, kadada. Sehingga dia itu diliputi oleh kebesaran sifat Allah Ta'ala, di situlah dia tuh berdiam. Makanya pian kalau disampai di titik ini pian berdoa itu kabul. Kabul. Benar-benar pian kadada merasa apa-apa, ya Allah, ulun ni hamba pian. Ulun ni terserah pian aja. Terserah pian aja. Satu tarikan napas saja pian, hati pian tenang, nyaman. Kenapa? Karena kita memasrahkan diri kita kepada zat yang sempurna namanya. Nah, orang yang di makam tajrid itu seperti itunya. Setiap harinya kayak itunya, kada bisa memandang yang lain selain daripada ingat kepada Allah Ta'ala. Ingat, ingat terus. Seberataan namanya orang di makam tajrid ini adalah di makam musyahadah namanya. Senantiasa menyaksikan kebesaran Allah Ta'ala di dirinya ataupun di seluruh yang dia lihat, dia rasakan, dia dengar. Semuanya dia senantiasa menyaksikan. Inilah makam salikin namanya. Orang yang berjalan di jalan Allah Ta'ala itu tidak lepas daripada dua macam, yaitu musyahadah dan muraqabah. Menyaksikan kebesaran Allah Ta'ala atau merasakan kebesaran Allah Ta'ala pada dirinya. Sini orang itu di makam tajrid itu. Makanya kada mau gelisahnya di makam tajrid ini. Nah, orang yang di makam tajrid inilah yang perlu di bawah bimbingan guru. Di bawah bimbingan guru. Kalau di sini dua alam makamnya. Kalau ulun rancak menggolongakan kalau orang makam tajrid ini dua macam. Satu di makam salikin, waktu berjalan seperti ini, waktu dia bawiritan, itu namanya makam tajrid jua namanya. Tapi namanya kalau ulun mentajridkan diri namanya. Mentajridkan diri itu mengusahakan diri kita kada mengurus yang lain. Hati kita kada mau yang ingat yang lain selain daripada Allah Ta'ala. Itu di awal makam tajrid namanya. Kita menjalani namanya salikin. Nah, kita bawiritan. Itu mentajridkan diri namanya. Kita sumbahyang nih lah, Allahu Akbar. Itu mentajridkan batin kita, jangan mensuhut yang lain selain daripada Allah Ta'ala. Ini belum wasil. Makamnya belum wasil. Cuma hati kita kosong dengan Allah Ta'ala. Allah. Kosong. Itu tajrid namanya. Tajrid itu kosong namanya. Tajrid itu artinya kada mengingat yang lain. Satu aja yang pian ingatakan. Diri pian kadada, yang ada ini kebesaran Allah Ta'ala aja. Di waktu sumbahyang kah, duduk kah, berjalan kah. Itu tajrid batin namanya. Tajrid batin pian, mentajridkan diri, mengosongkan hati. Nah, ini namanya orang salikin namanya. Di makam salikin namanya, di makam tajrid sebelum wasil. Ini orang ini di makam selalu menyaksikan kebesaran Allah Ta'ala. Kalau dia kada menyaksikan dirinya, merasakan dirinya kebesaran Allah Ta'ala yang meliputi dia. Satu. Yang kedua adalah makam tajrid yang sebenarnya, yaitu ketika wasil kepada Allah Ta'ala. Nah, kita tadi lah kalau di makam tajrid itu menyaksikan baik di gerak kita, di diam kita, sebarataan yang kita perbuat ini tidak lepas kita pandang itu adalah mazhar kenyataan sifat dan afalnya Allah Ta'ala. Itu sudah kita pandang. Makanya makamnya ini berzikir, ilallah, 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 ilallah. Sumbahyang, Allahu Akbar. Taat, senantiasa hati dan dirinya ini benar-benar berhadap kepada Allah Ta'ala. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Baik di dalam sembahyang ataupun di luar sembahyang, tetap kayak itu. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi. Ya Allah, ulun hadapkan diri ulun zahir dan batin lawan pian. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras sama. Pian nang maulah langit dan bumi termasuk diri ulun. Hanifan muslima, dalam keadaan ulun ini tunduk dengan pian. Tunduk bujur, muslima, ulun serahkan pulang. Tunduk tu artinya kada beisi apa-apa kita ini, terserah pian. Ulun ini handak pian tarik, pian tarik, handak pian turunakan, turunakan. Musliman, ulun serahkan diri ulun. Kadada lagi ulun punya diri. Hanifan muslima. Wa ma ana minal musyrikin. Ulun, ya Allah, kadada beisi akuan apapun, apapun. Kadada pernah mensyirikatkan pian. Ulun merasa ulun nang beribadah, kadada. Seberataan ulun serahkan dengan pian. Nah, ini di luar sembahyang ataupun di dalam sembahyang, sama aja kayak itu. Inilah di makam tajrid orang itu senantiasa musyahadah, menyaksikan dan tunduk kepada Allah Ta'ala. Berdiamnya sama seperti itu. Tajrid namanya orang tadi itu. Tajrid namanya. Inilah tajrid zahir namanya, tajrid di makam musyahadah. Kalau dia sudah wasil, setelah dia menyerahkan, barulah dia merasakan kebesaran Allah Ta'ala. Di situlah namanya wasil. Diberikan Allah Ta'ala jazab, sehingga dia kada merasa dia mempunyai afal, mempunyai sifat yang dipandangnya jamal dan kamalnya Allah Ta'ala. Inilah makam khawas namanya, makam ainul yakin, makam mukasyafah yang sebenarnya. Makam yang benar-benar wasil ilallah atau ma'rifat kepada Allah Ta'ala. Nah, jar sidin, urang nang sudah di makam ini, di makam khawas nih, Handak bausaha, itu jar sidin, bahasa kita itu, urang ikam ni sudah pangkat jenderal, kanapa jadi handak jadi hansip pulang? Bahasanya itu, ikam ni sudah makam, ikam ni hawas jar sidin, sudah mukasyafah, sudah, kalau bahasanya tu kada pang ulun nyambatakan wali, kada lah. Cuma bila urang sudah terbuka mukasyafah, itu namanya ibtidaul min aulia namanya. Urang itu sudah makam ainul yakin itu adalah sudah kalau dia terbuka terus, berarti dia makamnya wali. Wali. Karena apa? Karena di makam tajalli terus dengan Allah Ta'ala. Karena bila urang itu sudah wasil di makam mahabbah, batamuan sudah dengan orangnya, melihat sudah kebesaran Allah Ta'ala, kebesaran sifat dan zat tadi, dia pasti timbul mahabbah dengan Allah Ta'ala. Bila urang tu timbul mahabbah dengan Allah Ta'ala, pasti dia itu Allah Ta'ala tu nampak terus di setiap gerak diamnya, pandangannya. Inilah makam aulia illahi Ta'ala, makam mahabbah, makam wali namanya orang ini, dikuasai oleh Allah Ta'ala. Geraknya dikuasai itu artinya timbul terus kebesaran Allah Ta'ala. Inilah makam ala inna aulia illahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Makanya kalau sudah di makam tadinya kada bersedih, ada bersyukur, kada ada tetap bersyukur ya. Makam aulia, berarti ulun ni guru wali saku ja. Ih, soalnya hari ini begawi dapat kada, kada apa-apa ya, senangnya ulun ja. Bisa wali saku guru aja. Pas mamai bini lu merangut aja jua. Nah, balum wali saku guru ulun aja. Soalnya ulun malawani jua lawan bini masih ja. Nah, bisa jadilah seperti itu. Jar sidin kalau sudah di makam khawas, jar sidin, karena dia ditempatkan di makam khawas dan ia ingin menurun ke makam awam. Nah, handak ke makam biasa, ke makam asbab, handak bausaha. Nah, itu kada boleh jar sidin. Kada, jangan lagi, terkecuali pian di makam tajrid tadi malawani yang tadi. Makam tajrid tadi kan baibadah, kada bisa iri dengan orang, kada handak nang lain masalah dunia, kada. Nah, bila pian kada kawa baibadah, ulun guru handak masuk ke makam tajrid, tapi kada baibadah. Melihat urang hiri, ulun guru handak jua bisi mobil ja. Inggih. Jadi nah itu paksa pian tu turun tu ke makam asbab, jar guru ikam baik berusaha dah. Kada kawa ikam ni, kusuruh baibadah aja, wiritan yang ada kada ikam baca jar sidin. Itu berarti kita kada mengerti guru kita tu sebenarnya menaikkan kita ke makam yang mudah tanpa usaha, tanpa bagawi. Itu kita di makam tajrid ini rezeki kita dicukupkan oleh Allah Ta'ala. Cukup bawiritan aja. Cukup bawiritan aja. Besok-besok guru handak ulun cuba aja. Aja kada coba-coba ini, berat cobaannya. Pian ni makam tajrid ini belum ulun mengisahkan ujiannya, belum ulun kisahkan. Kalau ini kada cukup waktunya ulun mengisahkan ujiannya. Ya termasuk tadi, ikam sanggup lah kaya Nabi dipitnah orang. Ya, sanggup ya. Bahasanya tuh seperti itu. Orang yang di makam tajrid ini, Allah Ta'ala tuh harus menguatkan batinnya supaya yakin. Makanya orang yang di makam tajrid ini banyak ujiannya. Ulun guru hakun di makam asbab tadi ja, karena ujiannya nyaman tarus. Paling urang bahutang ya, tapi duit ulun lebih banyak. Ujian. Tapi ujiannya nyaman di makam asbab itu. Kenapa? Ujiannya hartanya bertambah terus. Ujiannya cuma hartanya aja yang bertambah. Tinggal inya tuh bakhil atau kada, itu aja. Bila inya bakhil berarti itu nol. Kada di makam asbabnya, kada bisa sampai wasil kepada Allah Ta'ala berarti. Karena apa? Karena penyakit hatinya masih ada. Berarti kada bisa inya menghilangkan. Dan tanda-tanda orang yang di makam ini yaitu bahwa dimudahkan Allah Ta'ala bagi rezekinya. Nah, orang di makam tajrid itu mudah rezekinya tanpa asbab. Nah, untuk hidupnya tiap-tiap hari dengan mendapat rezeki yang tiada dikira-kira, dikira-kirakannya. Ya tadi tuh, orang yang di makam tajrid ini pian kalau inya kadada pasti dicukupakan, apalagi guru ada. Kalau pian guru pian ada, yang murabi mursyid pian itu ada, itu mudah di rezekinya didatangkan oleh Allah Ta'ala dengan inya. Handak kaitu jua pang guru ulun ni jar. Inggih, diganangakan bini anak mun kada baguru, handak bakaluat ha imbah ni lah kada bisa. Nah, itulah rezekinya jar sidin dengan tenang saja hatinya dalam mengerjakan ibadah jika ia berkekurangan. Nah, jadi kalau rezekinya datang surang kalau orang di makam tajrid ini dan hatinya tetap tenang beribadah, kada mengganggu. Walaupun jar sidin dalam keadaan kekurangan, Artinya kada memandang tadi yang 1.000, 2.000, 3.000, semiliar, tetap aja inya tenang. Kadada mengganggunya. Nah, tuh pian di makam tajrid tuh orang sudah awas berarti pian sudah di makam tajrid yang sebenarnya. Kada pernah pian nang. Makanya di sini pian harus baguru, yang utama itu adalah tauhidnya yang matang, tauhidnya dulu. Bila orang tauhidnya matang, lalu dia mengerjakan, matang itu artinya bujur-bujur paham ilmu tauhid. Mengerti Allah Ta'ala itu artinya maha kuasa, maha berkehendak, maha mengetahui. Di situlah ketenangan hati itu didapat. Jadi perlu kita itu, orang itu beribadah itu perlu dengan ilmu, dengan ilmu. Kalau inya kada dengan ilmu, lalu kada yakin. Ilmu itu kan yakin karena mengetahui Allah Ta'ala ini bersifat ilmu. Kita yakin ya, pokoknya rezeki ini kadada yang lepas daripada kita. Ditentukan sudah dengan Allah Ta'ala. Setiap harinya ada. Makanya kalau pian, kalau kita inilah di makam tajrid ini susah tuh bediam aja. Bediam aja susah, bediam ya. Maksudnya bediam itu berpasrah dengan Allah Ta'ala, tetap ja beribadah, kada mengganggu. Tetap ja mengangkat takbir, tetap ja ke majelis, tetap ja duduk kita itu di dalam majelis yang kebaikan. Bediam ja, tetap ja dengan Allah Ta'ala, kada usah diadukan dengan orang. Kada usah diadukan, semuanya kita tahani ja. Itu membuktikan bahwasanya kita tuh yakin dengan Allah Ta'ala tuh mengetahui dengan hal keadaan kita. Tetapi kalau sesuatu yang kita adukan, sedikit-dikit diadukan dengan makhluk, sedikit-dikit diadukan dengan makhluk, itu membuktikan bahwasanya kita kada yakin dengan Allah Ta'ala. Walaupun di dalam kitab Nasaihul Ibad itu disebutakan, boleh saja kita mengadukan hal keadaan kita itu dengan makhluk, tetapi hati kita ini berpegang tetap dengan Allah Ta'ala. Artinya kita mengadukan sesuatu dengan makhluk itu bukan berharap daripada itu makhluk untuk kasihan dengan kita. Kada. Tetapi tetap hati kita itu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau kita mengadukan itu untuk memberikan contoh kepada orang lain. Itu boleh. Yang kedua, bahwasanya mengadukan di hal masalah salikin ini, orang yang berjalan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mencapai ma'rifat ini, karena banyak yang kita temui, kita jalani, itu banyak godaannya, banyak cobaannya, itu pian yang boleh mengadukan pertama yaitu dengan guru pian. Dengan guru pian aja mengadukannya. Yang kedua yaitu dengan orang yang mengerti dan paham dengan masalah perjalanan salik ini, di perjalanan itu, dengan orang itu aja yang pian adukan. Kalau bisa, maksudnya bertukar pendapat sama-sama salik itu. Aku nih misalnya dapat ujian seperti ini, kayak apa mendapat pian? Ya, jar sidin, aku sudah bisa menjalani itu. Pian sabar aja, pian terus saja. Karena kita itu di samping diberikan Allah Ta'ala nikmat waktu kita menjalani salik, itu banyak jua cobaannya. Banyak cobaannya. Kita menjalani salik ini diberikan kemuliaan oleh Allah Ta'ala. Di antaranya tadi karamat, kemuliaan. Manapala pian itu berdoa langsung mustajabah. Di antaranya, semua orang kadang-kadang tunduk dengan kita. Orang tuh patuh dengan kita, kita waktu menjalani salik ini. Siapa aja, dari atas sampai ke bawah kadang-kadang tunduk dengan kita. Pejabat tunduk dengan kita, orang hormat dengan kita. Itu ujian seberataan. Di samping itu juga kita banyak juga mendapatkan fitnah. Fitnah orang-orang yang parah, yang terutama adalah bini pian seorang. Itu bini pian kalau menjalani ini penyarikannya. Penyarikan, nah, nang kadada hual tuh sariknya. Apa-apa kah sariknya? Pian, supaya berarti di hati pian itu ada berarti kecintaan dengan bini itu masih. Bila orang tuh kita menjalani salik lah, menjalani perjalanan salik, ada orang itu di hati kita. Maka orang ini dipaksa oleh Allah Ta'ala keluar di hati kita. Maksudnya keluar itu kita jangan lagi sayang dengan inya. Yaitu dengan sebab apa? Inya penyarikan dengan kita, inya memfitnah kita, walaupun kita dekat dengan inya. Karena inya ada di hati kita, inya bisa memfitnah kita, bisa menyambati kita macam-macam, bisa macam-macam. Pokoknya asal dia itu keluar. Jadi di hati kita tadi kada memikirkan inya lagi, berhadap kepada Allah Ta'ala hati kita tadi itu. Termasuk bini kita kena. Bini kita tuh itu jua, sarik inya. Nanti setelah dia kita keluar, kita berhadap dengan Allah Ta'ala, lalu diberikan Allah Ta'ala nur di hati kita, memandangnya tuh bukan lagi dengan kasih sayang cinta bungasinya kada, tetapi memandang kebesaran Allah Ta'ala lah yang memberi anugerah sehingga orang yang di hati kita tadi keluar di hati kita, lalu timbul sayang kita dengan orang itu. Urang yang memfitnah kita, kita tetap sayang kena akhirnya dengan inya. Kenapa? Karena kita memandang bukan itu maksud, oh, tujuan pian Allah Ta'ala lah kayak ini rupanya. Maksudnya inya membenci ulun itu rupanya supaya ulun berhadap dengan pian, supaya ulun tahu bahwasanya ini kada memberi bekas apa-apa. Lalu kita itu berterima kasih dengan orang yang membenci kita tadi itu. Kita kada memusuhinya jadinya. Urang yang asalnya benci karena kita sayangi tadi itu, kita beri hadiah, kita kawani, walaupun nya benci, itu membuktikan bahwasanya bersih hati kita daripada sifat hasad sudah. Itu benar-benar namanya kita tuh ma'rifat bujur-bujur dengan Allah Ta'ala. Benar-benar kada memandang orang itu, tetapi berterima kasih dengan orang itu, karena dengan sebab orang itu membenci kita, kada suka dengan kita, kita bertambah ma'rifat dengan Allah Ta'ala. Makanya kita tuh, makanya pian wali itu bisa lah melihat. Wali itu, bila disariki urang, bari sidin hadiah. Bila dibenci urang, dibaiki sidin. Urang itu kena kada mau benci dengan inya, kaya apa aja inya handak membenci, kada bisa benci. Karena kebaikan kita tadi itu bukan karena inya supaya baik, kada. Karena di hati kita kadada lagi memandang inya tu jahat, kadada. Justru memandang, artinya di situlah dengan berkat inya itulah kita mengenal Allah Ta'ala. Kalau pian hasad, salawasan jua pian kada bisa mencapai ma'rifat. Kenapa? Karena penyakit hati pian ada. Bila beribadah gelisah kaingatan inya. Aku beribadah membaca Yasin ini, mudahan inya aja dapat bala. Baca Yasin. Ibadahnya kada lagi tujuannya kepada Allah Ta'ala, tetapi handak memudaratakan orang. Berarti hasad pian ada di hati. Hasad di hati. Maksud Allah Ta'ala tuh, aku keluarkan ini, jar sidin, jar Allah Ta'ala, ikam jangan memikirakan inya. Nah, di situlah, di makam inilah ujiannya, kita kada tahu tujuan Allah Ta'ala tadi itu. Sebenarnya orang yang kada suka, orang yang memfitnah kita itu adalah tujuan Allah Ta'ala baik, supaya kita itu dapat hadir hati kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanti banyak lagi di makam tajrid ini cobaannya, bukan seperti itu aja. Pian nanti macam-macam. Pian itu akan mengerti setelah pian mencapai wasil nanti. Dan pian akan paham bahwasanya semua itu adalah kehendak Allah Ta'ala supaya kita wasil kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, termasuk seberataan ini ujian bagi kita lah. Bila kita kada memandang itu dari min hadratillah, daripada itu, daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita belum sampai lagi kepada musyahadah, penyaksian yang sebenarnya terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita seberataan dilapangkan hati kita, dilapangkan pikiran kita, dilapangkan untuk kita beribadah semata-mata tujuannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah nanti kita sambung lagi. Mudah-mudahan cepat dibukakan futuhat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, zahiran wa batinan. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. يا واسع الكرم، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى. يا واسع الكرم، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى. يا واسع الكرم، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة، يا الله بها، الله بها، يا الله بحسن الخاتمة.